chepaduk chepalap pen emethang akam aphan chepikok pen ilitum, wan ilitum kachesik kachedang dei. Laso kachesik kachedang along sitame ilitum along Arnam nangkedodun pen, ilitum labangso achongvaipi along sitame ilitum pichundun longlo. Lapen hadak ilitum kedun sitame dun pajoi nang nidetlo. Ilitum along, ilitum pen ekdom kachepeduk nainai abangphu atum ilitum Paris aphan pu paduk pen ilitum aphan nong miss kami evan pilo. Lasi pini abangke halaso arni chongvaipi kedun arni pen ilitum inut banghini, Parish Council President, Secretary, lapen Sri Parish Head Catechist, lapen ilitum kedun raprap atum, inut banghini atum pen, ilitum hadak kedobom ahut si ilitum kethe theni vet alam ilitum hadak masi chingki chethan pon detlo. Ilitum hadak pen chingki chethan pon ateng pen, puthot pini ladak ilitum nangpo, nangpo along ilitum pichun longsi ning arong parpiklo. Lasi nelitum hadak kachingvai alamthe ke lapulo. Ilitum ko-an ne Sri Parish aphan pu ilitum kachepeduk pen, ko-an ilitum emethang akam chepikok pensi ilitum chesik chedang ponlo. Hadak ilitum pichun pichun longlo. Lasi non dak chongvaipi jodetlo pulo tangte, ilitum Sri KKSA atum ilong adim chingrum pen ning arong bohong chipi nang pusi ilitum hadak chingvai ponlo. Lapen hadak chingvai ateng pen ilitum rat atum aphan tame pachinilo. Lapen ilitum aphan nangpachini nangne pen nangtum rat atum aphan nelitum thekthedet pusitame nelitum keja atum alam nelitum karju apot, ta sitame neli ning chinglunglo. Lasi non kevang kelang apor an sitame lason thakthak, nelitum aphan nangle ra, nelitum methang a-parish aphan chelang ra, labangso a-parish reng nangji, lapen Sri Parish KKSA sarmar asong ta reng nangji pu nelitum matha thippo pusi neli nelitum aphan ning chethelo. Lahelo, si pini agenda abangke mo pen nelitum Parish Council Secretary sitame kepachinilo, lasi labangso kepachini ateng nelitum chingki chethan pon nang. Lasi neli nelitum aphan lam kethe theni kethan pensi neli lam keta ripchenglo. Kardom. Non nelitum Parish Head Catechist pen ilitum aphan mei chingki aphan Arnam kardom pi vekji aphan alangliphan le apor pi pon.